Arnica Montana, lanse par Nabil Sheikh Bachamia. A son exterier, sa amenn Mounted Warrior. Me Arnica Montana ki a touzour lavantaz. Arnica Montana, Citadel a lexterier. Arnica Montana va s'imposer devan Citadel. Alors qu'il y a une chute juste au but, Mounted Warrior qui est tombé et son jockey, Robbie Bicari, a lourdman chite juste au but, même pas au passage du but, hein, mo krwar, zis lor lalign d'arive. E donk, sa sanm enn, se enn kriz kardiak, mo panse ki, parski seval la nek koule enn sel kout. Non, se enn kriz kardiak, malerezman, ki Arnica Montana finn soufer, mo panse. Pa Arnica Montana, exkize mwa, Mounted Warrior. Arnica Montana, tre bien monte par Nabil Sheikh Bachamia, kouma dir, li kout sa, o depar. Sa ki resi al devan, redwir lakours ziska poto 1000 met, donk, pou ena enn gro lavantaz. Me sa, se seki Nabil Sheikh Bachamia inn fer, e linn gagn lekours ase fasilman. E la, sa ki pe inkiet nou, se la chute de Robbie Bicari sur... Se enn kriz kardiak, e la, triste fin pou Mounted Warrior. Oh, ouais, Mounted Warrior, triste fin. Ki finn ekroul li. Ah, on est triste pour le cheval, mais on est pas content, mais soulagé de voir Robbie Bicari ki remet debout, ki pe marse, ki rant o paddock.